Оболорун, мин аатым Николаева Айталина Сергеевна, Бүлүү улууһун Аленушка детсад иитээччитэбин. Үтүө күнүнэн оҕолоор, бүгүн эһиэхэ остуоруйа кэпсиэм. Куобах хапыыстата. Арай туран куобах хапыыста олордубут, күн аайы уу куппут, Хапыыстата улаатан испит, улаатан испит, биир үтүө күн куобах хапыыстатын үргүү тахсыбыт. Сэбирдэҕиттэн тардыбыт, тардыбыт, кыайан туура тардыбатах. Куобах кэтэҕин тарбана-тарбана, хапыыстатын эргийэ хаама сырыттаҕына дьуос тиийэн кэлбит. «Хайа куобахчаан, кыайбатын дуо, хата мин эйиэхэ көмөлөһүөм» Ол оннугар эн миэхэ хапыыстаҕыттан бэрсээр эрэ. Оннук буолумуна, тоҕо мин эйиэхэ бэрсиэхтээхпиний? Бары тур, бэйэм да тууруом. Дьуос өһүргэнэн баран хаалбыт куобах муннаах тиритэ-тиритэ хапыыстатын Туура сатаабыт да кыайбатах. Тоҕо-тоҕо бу хапыыста ыараабыта эбитэй, тоҕо туохтан бу хачааҥка кыайтарбакка муннаатай? Арай бу турдаҕына саһыл тиийэн кэлбит. Хайа быраатым дорообо, кыайаахтаабакка тураҕын дуу? Бэйи, мин көмөлөһүөм эрэ, күүспүнэн да буолбата, Тылбынан-өспүнэн саһыл мэйиибинэн, онтон турдаххына аһын аҥаара миэнэ диэбит. Куобах мунна сылайан сөбүлэһэригэр эрэ тиийбит. Сынньана-сынньана тардыбыт-тардыбыт, онтон саһыл эргийэ көтө сылдьан «Чэ кытаат, өссө түһэн биэр, күүскэ тарт, маннык тарт» диэн сүбэлээччи буолбут. Куобах муннаах өр өтөр буолан баран нэһиилэ туура тардыбыт. Оо дьэ, оо дьэ, кыайдым дии, хата-хата тур-туурдум дии. Дэлби сылайан көлөһүнүн сотто турдаҕына, саһыл куобах хапыыстатын буус бүтүннүү кыбынан бара турбут, куобахха биир эрэ сэбирдэҕи хаалларбыт. Сарсыҥҥы күнүгэр куобах аччыктаан саһылга тиийбит. Саһыл хороонугар сибиэһэй хаппыыста сии олорор эбит. Куобах онтон көрдөөбүтүгэр тугу да биэрбэккэ холдьоҕон таһаарбыт. Куттас куобах дьөрү көрдөөмө, борок куобах отой умналаама, кир буол мин дьиэбиттэн, бара тур мин хорооммуттан. Аччык куобах муннаах ытыы-ытыы суол устун баран истэҕинэ, сыгыннаах анныгар оҕолорун кытта минньигэс отону сии олорор Дьуос ыҥыран ылбыт. Мэ, куобахчаан минньигэс отонно амсай уонна инникитин эккэлээбиттии эрэ барытын итэҕэйбэт буол диэн сүбэлээбит. Онтон ыла куобах Дьуостуун үтүө доҕордуу буолбуттар. Саһыл албыныгар хаһан да киирэн биэрбэт үгэстэммиттэр. Аны биһиги үтүө доҕордуубут, аны хаһан даҕаны албын саһыл албынныан суоҕа биһигини, атаҕастыан суоҕа кыралары. Манан остуоруйабыт бүтэр. Ким болҕойон истибит маладьыас.